Dia daoibh a chairde! Tá súil agam go bhfuil gach duine go maith agus réidh le haghaidh scéilín beag eile. So an scéal a bhéas á léamh againn inniu, baineann sé le siúlóid éigin agus madra agus Daideo. So an scéal atá againn inniu ná Siúlóid Bhreá. Now, féach ar Daideo anseo agus sin Rex an madra atá aige agus téann siad ar shiúlóid álainn le chéile. So fan go bhfeicfidh muid. Ó, féach! Sé réidh le dul. Tá an coiléar aige agus an iall agus sin Rex. So, Siúlóid Bhreá agus tá sé scríofa ag Mary Arrigan. Rinne sí na pictiúirí chomh maith. Tá Daideo agus Mamó ag crochadh éadaí ar an líne. Tá Rex ag cur cnámh dá cuid i bpoll sa talamh. Imígí libh ag siúl, tú féin agus Rex, arsa Dóirín. Ó, ceart go leor, arsa Daideo. Seo linn, a Rex. Téimis go dtí an pháirc mhór. Suigh síos agus bí go maith, a Rex, arsa Daideo. Bain taitneamh as an turas ar an mbus. Ó, gabh mo leithscéal, arsa Bean Uí Mhurchú. Tá do mhadra, tá do mhadra. Sea, a bhean uasal, arsa Daideo, is madra an-mhaith é, an-mhaith ar fad. Maith an madra, a Rex. Ach féach cad tá Rex ag déanamh. Féach ar na huibheacha briste. Oh no. Seo í an pháirc, a Rex, arsa Daideo. Tá mé chun an iall a bhaint díot. Anois tá tú saor. Ar aghaidh leat! Ruf, ruf! arsa Rex. Hé! a bhéic an fear oibre. Fan amach ó mo charn duilleog! Ó, is iontach an obair atá déanta agat, arsa Daideo. Tá an pháirc go deas néata. Oh no, féach cad atá déanta ag Rex, rith sé tríd. Féach na lachain dheasa, a Rex, arsa Daideo. Nach álainn iad agus iad ag snámh ar an lochán. Ruf, ruf, arsa Rex. Quack, quack, quack! a scréachann na lachain. Oh no! Rex ag léimt isteach. Tá picnic ag Seán agus Neilí de Brún. A thuilleadh tae, a chroí? arsa Neilí. Ba bhreá liom fanacht libh, arsa Daideo, ach ní féidir liom moill a dhéanamh. Táimid ag dul ag siúl, mé féin agus Rex. Ach, an madra sin! a bhéiceann Seán. Ó, sea, sin Rex, arsa Daideo. Nach maith an madra é? Téanam ort, a Rex. Ó no, féach cad tá déanta ag Rex. Tá sé ag ithe an lóin! Tá Jimmy agus a chairde ag imirt peile. Tá spórt an domhain acu. Togha fir, a Jimmy, a deir na buachaillí. Ruf, ruf, arsa Rex. Is maith le Rex a bheith ag imirt le liathróid. Oh no! Sss an fhuaim a thagann as an liathróid. Hey! a bhéiceann Jimmy. Ár liathróid! Ó, nach breá an rud é a bheith ag imirt peile! arsa Daideo. Seo linn anois, a Rex. Oh no, féach, tá Rex tar éis poll a chur sa liathróid. Oh no. Tá a cat leisciúil á iompar ag Bean Uí Dhufaigh go dtí an tréidlia. Mo phisín bocht! ar sise. Caitheann sé an lá ina chodladh, b'fhéidir gur tinn atá sé. Ruf, ruf, ruf! arsa Rex. Meow! arsa an cat. Mo chuid gruaige! arsa Bean Uí Dhufaigh. Níl am agam a bheith ag caint leat mar gheall ar do chuid gruaige, a bhean uasal, arsa Daideo. Táimid ar shiúlóid bheag, mé féin agus Rex. Oh no! Cad a tharla anseo? So bhí Rex ag tafann, ruf ruf, agus is léir gur léim an cat, oh no, a Dhia! Dia dhuit, a Pheadair, arsa Daideo. Mmm, tá boladh deas ó na sceallóga sin. Ó sea, tá siad go blasta, arsa Peadar. Hé, an madra sin! Ó, sin Rex, arsa Daideo. Táimid ag siúl sa pháirc. Téanam ort, a Rex, maith an madra. Oh no, féach. Oh. A sceallóga, tá siad ag titim ar an dtalamh. Hmm, tá ocras orm, arsa Daideo. Faighimis rud éigin le hithe, a Reics. Tá Micí de Faoite an-ghnóthach ag díol sceallóg agus ispíní. Mmm, sceallóg, sceallóga dom féin, arsa Daideo, agus ispín mór do Reics. Hé, m'ispíní! a bhéiceann Micí. Sea, tá siad an-bhlasta ar fad, arsa Daideo. Seo duit, a Reics, ispín duit. Ó no, féach ar na daoine uilig nach bhfuil pioc sásta faoi Reics! Ó no, cad a tharlóidh? Ó no, gadaí amach is amach is ea an fear ar an rothar. Mo mhála! a screadann Bean Uí Ruairc. Ha ha! arsa an gadaí. Ach ní fheiceann sé Reics agus na hispíní. Crash mór millteach! agus leagtar an rothar. Ouch! arsa an gadaí. Ha ha! arsa Bean Uí Ruairc. Ó féach! So ghoid sé a mála, thit sé mar gheall ar Reics agus fuair fuair Bean Uí Ruairc ar ais é. Ó sin iontach ar fad. Ó, tá sé in am dul abhaile, arsa Daideo leis féin. Tá mo dhóthain siúlta agam. Ansin glaonn sé ar an madra. Ó, tar anseo, a Reics, tar anseo, a pheata, go gcuirfidh mé do chulaith álainn nua ort arís. Maith an madra! Ó, agus anois an iall. Ó, sin é! Anois tá tú ag breathnú go hálainn. Is tú an madra is galánta in Éirinn. Ó, so chuir sé an coiléar air agus an iall. Ó, an-deas. Féach, tá daoine an-sásta anois mar chabhraigh Rex leis an ngadaí. Ó no, cad atá ag tarlú anseo? Tá sé in am lóin ag an maor agus a lucht oibre. Tá lomán ar a bhealach go dtí an bothán le 3 phíotsa bhlasta. Ó, Dia, Dia dhuit a lomán, arsa Daideo. Nach bhfuil Rex gleoite ina iall agus a choiléar nua? Ach! arsa Lomán, mo thrí phíotsa bhreátha! Ó, is breá iad, tá mé cinnte, arsa Daideo, ach níl an am againn a bheith ag breathnú orthu. Tá deifir orainn, táimid díreach in am don bhus. Téanam ort, a Rex! Ó no, is léir gur rith Rex nó rud éigin. Ó no! Tá tuirse ar Dhaideo agus Rex tar éis na siúlóide sa pháirc. Ó fan amach uaim, a mhadra, arsa Pádraig Ó Broin. Agus amach uaimse freisin, arsa Bean Uí Mhathúna. Amadán amach is amach is é an madra sin, arsa Páidí Ó Shúilleabháin. Arsa Daideo agus Rex. Ó, so ní féidir le Rex nó Daideo na daoine a chloisteáil, tá siad ina gcodladh. Táimid ar ais! arsa Daideo. Ó, an raibh siúlóid dheas agat, a chroí? arsa Dóirín. Ó, bhí siúlóid bhreá againn, arsa Daideo, siúlóid an-bhreá. Nach raibh, a Rex? Ruf, ruf! arsa Rex. Agus sin deireadh. Ó, sin an deireadh. Agus féach ar Rex ansin ag suí. Ó, is maith liomsa an leabhar sin, tá sé an-deas faoi Rex. Is madra an-deas é ach ceapaim go gcaithfidh sé a bheith beagáinín níos cúramaí nuair atá sé sa pháirc le daoine eile. Slán anois a chairde agus tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as é sin. Slán slán!